Babes, welcome back to my channel. I am Sinolwazi April. If you're new to the channel, welcome. If you are returning, welcome back. So in today's video, I'm going to talk about my mother testing positive for coronavirus. So I'm just going to talk about how it affected us as the family, how it affected my business, how we dealt with it, and then I'm going to have my mother come here and share her story, share how she recovered, what her symptoms were, what medication she took, and how she actually got through this. I hope you do enjoy this video and I hope you learn something from it. And yeah, man, I hope you do enjoy. Okay, mama, and ndicela usichazele yintoni into eyakhokelela ekubeni uba mawuhambe uyotesta for COVID-19, zithini iimpawu owaye waba nazo? Into eyabangela uba ndiyothesta, ndaya kwagqirha Monday kuba ndishushu. Ndafumana ke i-medication kagqirha, ndafika ndayisela, ndalala, andava mahluko. Tuesday ndaqonda a-a ingathi ndiba worse kuba shushu, because into yayingamandla kum bubushushu. Sakhangela indawo yothesta, sahamba nomyeni wam sakhangela indawo yothesta. Safika ekliniki kuvaliwe, kwathiwa ingathi ikhona into eyenzekayo eBabs, kugcwele oonesi phaa. Saya eBabs, ndanethamsanqa ke lowufumana uthesta eBabs Madlakane, because sasifike phaa eBabs kuthesta oonesi baseLetitia Bam. But ngala Tuesday kwaphela ii-forms, kwathiwa mandivukele ngoLwesithathu. Nyhani ke ngoLwesithathu yayiyi-10th ngaloo mini kaJuni. kaJuni. Ndathesta ke, ndabuya ngethamsanqa ke ngoku andandiye kwagqirha. Ndabuya ndathi endlini wonke umntu masinxibeni iimaski ngalo lonke ixesha, because ndifani ubushushu bam bu-over and bu-over nje, andinandawo ibuhlungu, ndishushu qha nogevenzela nje kwamadolo, otherwise xa kungekho nto ingamandla bubushushu, into engamandla namadolo qha, ingathi ndityhafile. KwangoLwesithathu ndalala, ubushushu still bu-over. But into eyenzekileyo ngoLwesibini, ngeli xesha ndivele eDay, kwaye kwafika ubrother wam. Xa ndimxelela ngento endinayo, wandiphathela yonke into. Yonke laa mixube. Yonke laa mxube. Ndaqalisa usela, wathi qalisa usela. Ukwenzela uba ivirus uyikhabe. So ngeli xesha yokusela le mixube awukayazi uba into yakho? No, andazi into, akho niks endiyaziyo. Qha ubufani obu siyaboyika kaloku, because kuthiwa kho ivirus. Siyayirhanela nayo ivirus inoba yiyo le. Sabilisa kumxube, ndasela, saphunga, ndaphunga. KwakungoLwesithathu ngoko. Lo mxube ke ngoku abantu abanintsi ereyidweni, etivini kuthethwa ngomxube. Abantu abanintsi abangayaziyo yintoni le nto igalelwe kulo mxube. Because kuyatshiwo mos i-immune booster, ne? So noba awunayo, njengokuba usitsho uba endlini wonke umntu wasela, yintoni laa nto igalelwa phaa? Masizame sichazele abantu ababukeleyo. Into ekulaa mxube, ground ginger, le inqunqwayo not ipowder, igarlic enqunqwayo, lemon, lemon uyinqunqe, hlonyane upha, i-cayenne pepper, i-cayenne pepper ikhona kwakutshisa. Then xa so upholile ke ngoku ugalele ihani, sigala ke thina ke xa upholile ugalele ihani. Ugalele ihani, ugalele kweza 2 liter, uhlalise efrijini. Xa uzawuphunga ke, mna bendithatha amacephe amathathu ugalele phaa. Kulaa khaphu uzawuphunga ngayo la macephe 3, uwafake kwi-microwave, ugale intwana yamanzi netispuni leswekile. Ingabi yonto izawugcwalisa ikhaphu nje, nentwana yelemon, ilemon ngoba uyigalele nje ubuyibilisile, uyijuzele phaa. Ingabi yonto ininzi because xa ikhaphu uzawudikwa. Iye ibe yinto nje noba urhabule 3 uyigqibe. Otherwise ndincedwe yiloo nto mna. Okay. So ke ngoku usasela umxube awukeva, masiye ke ngoku ngeli xesha uvayo ufumana ii-results. Okay. Ii-results zifika on a Monday, kwakusi-15th. Xa zifika ndizilindele because ndibe positive kwakuqala mna. Ngela xesha ndivele uthesta, ndazixelela uba ndivele uthesta yona ivirus and ndinayo. Because ndifani. Andiguleli ibhedi kodwa. Into engamandla kukutyhafa nobushushu qha into bendinazo mna. Nokungafuni kutya. Kutya bendikunyanzela. Yemka incasa. Andayiva tu into endiyityayo uba injani. I'm sure yeyona nto ibingabangela uba ndingakufuni ukutya because bendingayiva into endiyityayo. Nantoni? Ibibushushu mani into engamandla kum mna. Akhange ndibe nazo ezi zinto abantu bakhala ngazo. Novaleka izifuba. Khange ndivaleke isifuba, but into ibiyenzeka ke ngoku ngeli xesha before ndifumane ii-results, apha esifubeni ibingathi ndidiniwe. Ingathi ndidiniwe, ingandidiniwe, ingathi bendihamba. Akho nto ibuhlungu ke kodwa, akho nto ethi ndizawukhohlela. As a result, khandisele mayeza mna ekukhohlela because akho nto ithi ndiyakhohlela, khandikhohlela. So ke ngoku ngale mini usitsho as usitsho uba ungumntu o-positive. So zifike ukweso state sengqondo soba ubuzixelele uba whether u-positive or negative uzayamkela ezo results, ne? So uzafika ke ngoku nge-15 engqondweni ke ngoku kwenzeka ntoni? Iyakhonfenywa ke ngoku le nto obukudala uyicinga. Ubufila njani ke ngoku? Yho! He, zifika ndihleli phezu kwebhedi ezi results, kusemini ngo-1. And ndizixelela uba ndondlula loo mini ndihleli ebhedini. Mani kukho kabaleka into endingayaziyo apha engqondweni, andayazi. Andazazi noba ndilindele u-positive, noba ndilindele u-negative. But ndazixelela uba le nto ithethwa ngulo gqirha ndizayiphinda-phinda so that abantu baphambi kwam bazowubona uba ii-results zithini. Bathathe ngoyazi ke bazithini because ndiphindaphinda into ethethwa ngugqirha. Uyithethile ke ugqirha into yoba ndi-positive. Akhange kubekho nto indoyikisayo ngelaa xesha. Ndimamele le nto bendiyilindele because mna bendilinde yona. Ubufani obu bendinabo. Qha ke abantu bebephambi kwam bandenza ndatshintsha ke ngoku nam ndakwenye imudi. Yhu, hayi sigowa. Hambe sigowa, hambe ndigowa mna ke. Yhu. Ngabo ke ngoku ababangela uba ndiqonde uba heyi, hayi sana, yiyo le. Into mna eyandiqinisayo, ndaye ndaphuma erumini, ndakhe ndakhala, besendikhala already erumini, ne? Yakhona into ethi mandingakhali because funeka ndikhamfate ubrother wam ekugqibeleni, but at the same time ndingumntu okhalayo ke kwamna. But ndathi xa ndibuyayo apha efront ndafika uthandaza. I think yiyo into eyandiqinisayo. Ndathandaza, ndaguqa, waguqa nobrother wam utata ke ngoku, I think wayesebathroom yena, eyoziminca naye phaa. So I think yiyo into eyandiqinisayo because abantu abanintsi kweli xesha, especially xa umntu ezova iindaba ezinje, uyamlibala uThixo. Uyabo? But the first thing uva kwakho, ewe sathi zi-bad news, waguqa ngedolo wathandaza. And apha ekuthandazeni kwakho awathi kutheni unike mna. Uyabo? Because ndisawakhumbula loo mazwi. Yeyona nto mna eyandiqinisayo, and ndabe ndibona uba awuguleli ibhedi ngolu hlobo uthetha ngalo. I think yenye yezizathu eyenza uba okanye indlela esadila ngayo thina nayo, because and enye into endayibulelayo le yoba zange uthathwe. Wawulapha endlini because into ebizawustresa thina, asikwazi noba uyatya, asiyazi noba uyayifumana i-medication, asiyazi noba le nto uba wawulapha endlini. I think yeyona nto eyasikhamfathayo, uyabo? And then I think ke ngoku njengabantu abangazange thina si-isolate, like ngolu hlobo, not that zange si-isolate mani, but Zange sibe kwesa state kuba zange sibe positive, satheste mos nathi, saba negative. But ndifuna uzobele umntu ke ngoku, let's say usandova ne ba upositive, uzawu-isolate ke ngoku for la 14 days. Khasizame usinike ke ngoku umfanekiso ngqondweni, just usuku out of la 14 days, from uvuka kwakho, kwenzeka ntoni phaa? Okokuqala, ugqirha uthe ndizazothathwa. Ndapakisha isuitcase, ndapakisha everything, ingubo, imiqamelo, because andizazi uba ndiyaphi. Ndahamba, ikhona iroom kaSino, iroom kaSino ikufitshane ibathroom. Ndahamba ndaya kulaa room, ndazixelela uba aba bantu bazazondithatha, ndizabalinda kulaa room. Oko ke ndandizivalele kulaa room, ndazivalela kulaa room ndilinda abantu abazazondithatha. Lwaphela usuku langoMvulo ndikulaa room, but xa ndisanda kungena kulaa room, ndilivale ucango, andifuni uphosa, andiyazi yangathi ndiphi. Ndalivala, ndahlala phezu kwebhedi, ingqondo yabuyela ke ngokwezaa results uba yeyi man, nazi isuitcase, everything, nazi ecaleni kwam, ndiyahamba ndiyaphi? Kweqatha istadium saseBhayi, because utshilo lo mfazi, uthe ndiya kwistadium. Ndaqonda tyhini, ndipositive mos. Zabuya ke ngoku ingqondo, ndindedwa. Ndaguqa, ndathandaza again. I mean, umthandazo mana, andifuni uphosisa yho kulaa room, because yiyo yodwa into oyityayo and noba uyathetha mani ukuthi, "Oh Nkosi yam, yini Somandla unoThixo," koko xa uthetha uhleli kulaa room. Ndaphakama ndizoncama past 8 xa kubonakala uba abafiki, because uye wathi omnye umntana kum bafika kuye emva ko-8. Ndizoncama past 8, emva ko-8 ebusuku. Ndaqonda tyhini, andizange uzothathwa. Ndaqalisa ndafutha, bendihleli ndifutha ke oko, ndandive ii-results, ndaphinda ndafutha. Apha emfuthweni ke ndifutha ngomhlonyane, ndigalela ii-drops ze-eucalyptus, I think 3, 4 drops, ndifuthe. Xa ndifutha mna ke mntasekhaya, phezu kwalaa mfutho ndiyathandaza, okokoko ndiyathandaza. Ndaqalisa ndafutha, ndaphuma kulaa room, ndongena ebathroom. Zonke ke into zam bezibekwe ebathroom yonke, ndineketile yam bilapha kum erumini, mhlonyane wam bukum, zilapha ebathroom zonke into zam. Kulaa room ucinga into eninzi, more especially ulale ngomqolo ujonge phezulu, ucinge into eninzi, but kuba uThixo umbeka phambili, iphinde ithi sithe laa nto, iphinde isuke laa nto, uyilibala okomzuzwana, uphinde ucinge. Mna ke khange ndicinge ngamandla because I'm sure yiloo nto bendilapha endlini, ndiyabava nabekhitshini, ndive naxa bendihleba ba yho, ukuthe cwaka umama ingathi akekho. Kaloku ndiqhela ungxola apha endlini, so akukho mandi kodwa ncam, akukho mandi ncam. Qha ke uThixo uyasikhapha, uThixo ukhona ngalo lonke ixesha, ngalo lonke ixesha ukhona, uhleli nathi. Kuthiwa engcambini zale virus lukhona ubabalo kaThixo, lukhona nyhani, because mna ndiyinqobile, ndim lo, ndim lo. Khange kodwa ke mna ke ndibe nezinto ezindincwinisayo, but bekubakho iintsuku, usuku ngaloo mini ndiqonda uba eyi, namhlanje andifreshanga ncam, but ndi-acte uba ndifresh kakuhle kwaba bantu ndihleli nabo. Ndithi ngoku ndilapha phezu kwebhedi, ndive uba mani amadolo ingathi ndityhafile, kodwa ndiphezu kwebhedi, ndibe ndityhafile nyhani. Qha ndiqonda uba aba baphuma bengena bemane uma phaa kulaa mnyango, bandijonge, abazobona loo nto apha kum. Qha ke mos iipilisi, yonke into ndinayo nantsi apha ecaleni kwam. Kuthiwa ke kulaa room akungenwa. Hayi, bekungenwa apha kum. Aba bam abantu bebengena, andiyazi noba yindlela bendiyiyo na mna. Mna bungasoze undibone uba kukho into endinayo, ibingathi ndihleli nje kuba ndithanda kulaa room. Uthobela umthetho ke, kuthiwa 14 days, but bebengena bebe-right, mask ngalo lonke ixesha inxityiwe, besinazo nee-gloves zeplastiki apha endlini. Xa ungena kulaa room bendikuyo mna, kukho i-chest of drawers elapha ecaleni komnyango. Ndaye ndayendlala itawule phezu kwayo ukwenzela uba kungangena kuziwe kum. Yonke into yam mayibekwe phaa, ndizaphakama ndiyozithathela. Kodwa ndizathi saqala singandiphakamisa intloko, naku umntu phezu kwam. Ndaqonda ndiyixolele, uThixo ukhona, uzawubona uba makathini ngaba bantu. Ngoba ke kukhona umncinci ade athi, "Yho mama, ingathi akukho." Ngoku ndikhona. Ingoyena besondela, ndiqonda uba yho, uba abantu abasindi, lo akazusinda. Qha into zikaThixo mos zihamba zodwa. Bonke basinda, bayothesta, babuya bonke be-negative, be-right. Okay, now that ke urecoverishile ne, ungathi itshintshe njani ubomi le coronavirus? Because mna ndiyayazi apha endlini kutshintshe njani, but ndifuna uva phaa kuwe before ndiyitsho. He. Yho hayi mani, into enintsi itshintshile mani. Kwamos ngelaa xesha ndiphaa, uphuma kwam andizazi uba ingathi ndiphi. Ewe, ndiyabona kusendlini apha, but andiyazi ingathi kuphi. Because ngoku mask siyazinxiba apha endlini ngalo lonke ixesha. Ngulo mzuzu uba siphambi kwale nto uba singazinxibanga, mntasekhaya, andiyazi nam noba kwenzeke ntoni. And esinkini hle nje amanzi esinkini anebleach. Iifadukhwe zam zisemanzini anebleach ngalo lonke ixesha. Iisanitizer bezihlala phezu kwekhabhathi. Zisuswe ndim, ndiyazifaka kule khabhathi lapha ngasemnyango, at least uvule usanitize lula. Yonke into isemehlweni. Kutshintshile mani, kutshintshile. As a result ndiphume kulaa 14 days, ndaphinda ndazilalela ndedwa another 7 days. Andiyazi kwenzeka ntoni, andikaqheli. Kodwa kuthiwe kum ivirus iyafa after 14 days. After 14 days, andimazi ke ngoku 7 days lo mna ndidibene naye ephinda phinda another 7 days ndisazilalela. Ndithi sengathi ndizawubuyela erumini yam, hayi ndingayazi kutshintshe ntoni, ndiphinde hayi ndinyuke ndiyolala kulaa room bendiqhele ulala kuyo. Ininzi into etshintshileyo mani, ininzi, ininzi. Nohlala apha endlini asisahlalelani close. Otherwise mna ndenyanywa, akho nto itshintshile ngakwelam icala, qha yindlela esiziphatha ngayo ngoku izinto. Nasekutyeni, otherwise si-healthy. Yho, uyabona ke ngoku icala lokutya. Ndandikhonye ndihleli kulaa room, ndibuze sina upheka ntoni, khayipheke ngamanzi. Yonke into iphuma emanzini. As a result sithenge kakhulu i-black pepper ne-white pepper qha, yityuwa ne-black pepper emanzini ne-white pepper qha. Ayikho into esipheka ngayo manzi. Inyama bangabe uzawukwenza itswele, uzawulenza nje lugale nje bakunuke kamandi nje apha endlini, akho oil. So I think mhlawumbi izi-affectile i-taste buds, singatsho. Kakhulu, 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 kakhulu. Ukutya okunamafutha xa ugula kukho right, awukufuni kwa, awukufuni. Ndikhumbula ngenye imini ndingafuni kwanto enamafutha, usino wathatha ndathi makandenzele ikhaphetshu, ikhaphetshu angalenza ifine, alithi xabe isliced, wasliceda loo nto usino, wayigala embizeni, wasikherodo wayisika phakathi, itapile walivasa nje wasika phakathi, wagala embizeni, wagalela ipepile, wagalela ityuwa qha, qha. Ndatya kamandi, into nje emandi. Okay ke, xa sizawuvala, ndicela nje uthethe nomntu osandova ezi ndaba, usandochazelwa uba upositive, umntu masithi ongasapotwayo ne, akana support system yena ngohlobo wena ubunayo, umntu mani othe wova ezi ndaba wavele waqomba ubomi buphelile, njengoba butshilo. Eyona nto mna ndiphume nayo ngaphambili, ukholo ngunumber one. Okwesibini, kuba positive. Ne, and not wonke umntu is a positive Positive. thinker. Injalo, Yabona? Injalo. So eyona ndlela yoyinqoba, because the minute uzawufumana ezi ndaba and then ube negative, uzawuba noloyiko. Kakhulu. And then ukoyika kwakho, zonke into ofuneka uzenzile awuzozenza because sowugive upile. So for umntu onjalo okanye abantu abangekayiqondi incam, because inye into endiyibonayo, abantu abanintsi xa besiva nge-coronavirus, umntu uvele abone umntu obhubhileyo, yebo. And yenye yee-reasons ezenze uba mandiyenze le video, because every day siva ngonyuka kwamanani, every day siva ngokubhubha kwabantu, kodwa asiva ngabantu abarecoverishileyo abafana nawe, uyabo. So yenye yezizathu eyenza uba mandiyenze so that sibonise abantu, no, kuyaphilwa, uyabo. So just a few words utsho uba okay, ndim lo, ndiphilile and nawe uzawuphila, just in Uyayazi, le virus ayikabi nalichiza, because kuthiwa naxa upha estadium aninikwa nto. Iyafana nomntu ongena nothing. Yena kuthiwa makasebenzise uba yedwa, yiba wedwa, usebenzise ukuphunga, usele into ezishushu, sela izinto ezishushu. Mna ke khange ndibe nantloko ibuhlungu, khange ndibe nanto ibuhlungu mna. Sebenzisa into ezishushu, phunga. Ba ungumntu ophunga ikofu, iphunge. Ungumntu loo nto uyiphungayo yiphunge. But uba ngaba ungumntu othanda amanzi abandayo, no, amanzi abandayo arongo. Xa ufuna usela amanzi, wenze ibe ngathi abadikidiki, uwasele amanzi. Mna oko ke bendikhe andabi rayithi, ndiyoyika usela amanzi. Yho, ndiyoyika. Ndise ndiyoyitya, andiyazi qha ndoyika ntoni, kuba kuthiwa le virus iyayithanda into ebandayo. Ingaske kum xa uve ezi ndaba, yamkela. Number one kukukwamkela, because uba uzamkelanga zezi zakubulala. Yamkela, ithi ndinayo, thatha ngothi ndinayo, Nkosi yam, funeke ndenze ntoni? Ixesha elinintsi xa uthandaza, yazi izinto ziyemka mani, yazi ukuba khaphukhaphu, ziyasuka mani. Thandaza, thandaza, noba ubethe 2, amazwi amabini qha. Kukho abantu abangalaliyo ebusuku, athi umntu ndavalwa sisifuba. Yho, isifuba. Thandaza, ithi yini bawe sisifuba, Thixo wam. Thandaza and usithathe mani isifuba sakho, usithathe mani, usibambe ngokwakho. Akekho umntu ozawuhilisha laa nto. Bamba isifuba sakho ngokwakho, zibeke isandla ngokwakho. Uba ubuqhela ubeka isandla, zibeke isandla ngokwakho, zithembe. Themba wena, because uThixo ukhona. Uyaphila umntu kule virus, uyaphila umntu. Ndim lo, ndiphilile, ndigqibile i-14 days, I think 7 days. No, ndizaphuma ngongecawa. Kuloo 7 days ndirayithi, akho nto nayo, andikhalazeli into. So kukuthemba uThixo kwinto yonke, because uThixo yena uhlele khona, and ngemini eyodwa usezawuyinqoba le into, iphele, ithi tu, ibe ngathi zange ibe khona. Andiyazi mani, andiyazi mandithini, ndifuna uphosisa. That's enough. Siyabulela, siyabulela, siyabulela. As you've already heard and seen for yourself, from my mother, straight from the horse's mouth, if I can put it like that, coronavirus needs somebody with a positive attitude and a positive mind. And I think the only part that I didn't mention, because I think we've already covered how we dealt with it as a family. Eyona part ndingayimentionanga is how it actually affected my business, because those of you who follow me know that I have a baking business. So it really hurt my business, if I can put it in those terms, because for about 2 weeks, I decided, from hearing the news that Umama has tested positive, I then decided to stop baking because, number one, I didn't know if I had it or not. So I didn't want to put my clients at risk. So I decided to stop. And number two, abantu bayathetha. So I didn't want people going around maybe now contracting the virus and saying bayifumene kum because of umama testing positive and whatnot. So I decided to do that. I didn't tell a lot of people. I think I told about 3 people that I knew were going to support me, but I didn't. I thought of actually going on social media and saying da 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 da, but then again I thought of the questions, and then I thought, let me just wait for my mom to recover and then actually do this video that's going to answer a lot of questions. So I lost a lot of money during those 2 weeks because I had orders that I had to cancel, and upon canceling the orders, I would actually tell the person the reason I'm canceling that. And we were supposed to go and isolate somewhere. That was the word from the department, and that never happened. So it hurt my business a lot. Then when my mom received the call, we were told that kuzawufika abantu apha. We then thought that's when we were going to get tested. But because they never came, thina ke ngoku, we then decided to take it upon ourselves to go to where abantu batesta khona, which was the 22nd of June. So mna, my brother and utata, we went and got tested. Then 2 days later, I think 2 days later, my brother got his results first, that he was negative. He got an SMS, and then I got an SMS, and then the next day my dad got an SMS. And then that's when I then decided to start baking again, because at least now I knew. And then I told the people that I had cancelled, but that I am back in business and whatnot and whatnot and whatnot. So yeah, basically that is it from me. I hope this video was beneficial for somebody. I hope you are going to learn something from this video. I hope for somebody who has received the news that they have tested positive, who doesn't have a support system, who doesn't know what they're going to do next, I hope they watch this video and actually feel that, okay, there's actually light at the end of the tunnel, and seeing my mom and hearing her speak, that they're going to get comfort from her words. And yeah, I think I'm going to leave it at that. I hope for those who are affected by this, I hope you do recover. I hope you find the strength to get through this. And until next time, I will see you again in my next video, babes. Thank you for watching.